Canwch i'r Arglwydd gân newydd. Canwch i'r Arglwydd yr holl ddaear. Canwch i'r Arglwydd, bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r Arglwydd, a theilwng iawn o fawl. Y mae i'w ofni'n fwy na'r holl dduwiau. Rhowch i'r Arglwydd dylwythau'r cenhedloedd. Rhowch i'r Arglwydd anrhydedd a nerth. Rhowch i'r Arglwydd anrhydedd ei enw. Dygwch offrwm a dewch i'w gynteddoedd. Ymgrymwch i'r Arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddaear. Dywedwch ymhlith y cenhedloedd, y mae'r Arglwydd yn frenin. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac ni symudir. Bydd ef yn barnu'r bobloedd yn uniawn. Bydded y nefoedd yn llawen a gorfoledded y ddaear. Rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo. Llawenyched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brenne'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr Arglwydd, Oherwydd y mae'n dod. Oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddaear. Bydd yn barnu'r byd â chyfiawnder, a'r bobloedd a'i wirionedd. Canwch i'r Arglwydd gân newydd. Canwch i'r Arglwydd, yr holl ddaear. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno â ni eto y Sul hwn. Gan i bod i dy Gwener nesa yn ddwyrnod Music Cymru, i ni'n mynd i gymryd y thema o gerddoriaeth fel sail i'n hoedfa ni y bore yma. I ni eisoes wedi cael y pleser o wrando ar yr emyn cynta, Bendigedig fyddo'r Iesu ar yr emyn dôn Maulgan. Gobeithio'n wir y bydd ein cân yn gyfrwng mawl drwy gydol yr oedfa hon. Croeso cynnes i chi gyd. Llawenyched yr anial a'r sychdir, gorfoledded y diffeithwch a blodeuo. Blodeued fel maes o saffrwn, a gorfoleddu a llawenydd a chân. Rhodder gogoniant Lebanon iddo, mawrhydi Carmel a Saron. Cant weld gogoniant yr Arglwydd a mawrhydi ein Duw ni. Cadarnhewch y dwylo llesg, cryfhewch y gliniau gwan. Dywedwch wrth y pryderus, Ymgryfhewch, nac ofnwch. Wele fe ddisgyn ar Edom, ar y bobl a dderfrydai farn. Yna fe agorir llygaid y deillion a chlustau'r byddariaid. Fe lama'r cloff fel hydd, fe gân tafod y Midian. Tyr dyfroedd allan yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd y crastir yn llyn a'r tir sych yn ffynhonnau byw. Yn y tir garw lle cyrcha'r siacal bydd gweirglodd o gorsennau a brwyn. Yno bydd priffordd a ffordd, a gelwir hi yn ffordd sanctaidd. Ni bydd yr halogedig yn mynd ar hyd iddi, bydd yn ffordd i'r pererin, ac nid i'r cyfeilrnion i grwydro ar hyd iddi. Ni ddaw llew yno, ni ddring bwystfil rheibus iddi. Ni cheir y rheini yno o gwbl. Ond y rhai a rhyddhaoed fydd yn rhodio arni, a gwaredigion yr Arglwydd fydd yn dychwelyd. Dônt i Seion dan ganu, bob un gyda llawenydd tragwyddol. Herbryngir hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a griddfan yn ffoi ymaith. Rwy'n canu fel can ar aderyn, yn hapus yn ymyl y lli, a dyna sy'n llonni fy nodyn. Fod Iesu yn geidwad i mi. Dydd Gwener yma, y degfed o Chwefror, fe fydd hi'n ddydd Miwsig Cymru, sef dwyrnod sydd wedi neilltuo'n flynyddol i ddathlu pob math o fiwsig Cymraeg. Ers y digwyddiad cyntaf yn 2013, mae amrywiaeth eang iawn o artistiaid Cymraeg wedi bod yn rhan o'r dathliad blynyddol hwn. Nawr, p'un ai chi'n hoffi miwsig roc, pync, gwerin, electronig, hip-hop, clasurol, cysegredig neu unrhyw fath arall, mae ystod o gerddoriaeth ar gael yn y Gymraeg a rhywbeth at ddant pawb. Ond beth yw cerddoriaeth? Sut fyddech chi'n ei ddiffinio fe? Sŵn sydd wedi drefnu mewn amser arbennig? Ond beth am y traw sy'n rheoli'r alaw a'r harmoni? Beth am y rhythm, y tempo, y deinamig? Ie, mae llawer mwy i gerddoriaeth nag y mae rhai fel fi yn ei sylweddoli wrth i ni gerdded ar hyd y lle yn ein mwynhau drwy'n clustffonau. Mae gan bobl le amlwg i gerddoriaeth mewn nifer o ddiwylliannau ac mae'n rhan bwysig iawn o'u ffordd o fyw. I ni'r Cymry mae cerddoriaeth yn rhan o'n hanes ni a'n diwylliant ni hefyd. Ac wrth i ni droedio'n ofalus a phetrusgar mas o'r cyfnod clo adeg Covid 19, doedd dim hawl canu emynau yn gyhoeddus mewn gwasanaethau crefyddol. Oedd cynnal oedfa, p'un ai ar y Sul neu mewn gwasanaeth angladdol yn yr wythnos, heb ganu emynau, yn brofiad od a dweud y lleia. Er gwaethaf pob ymdrech i gyflwyno cerddoriaeth i'r oedfa er mwyn cynnwys ychydig o greadigrwydd a gosod naws, oedd pido â mynegi'n mawl ar gân yn annaturiol rhywfodd. Beth bynnag yw'r esboniad cywir am gerddoriaeth gyda'i therminoleg arbenigol, ni allwn wadu bod cerddoriaeth yn sicr yn ffordd i ni fynegi'n teimladau, boed hynny'n llawenydd, yn fawl, yn gariad neu yn dristwch. Y mae cerddoriaeth yn werth ei ddathlu felly. Ac yma yn llyfr y proffwyd Eseia mae yna adnod fach sy'n darllen fel hyn. Dôn ti Seion dan ganu. Dôn ti Seion dan ganu. Eseia sy'n proffwydo y bydd y bobl yn canu pan fydd y Meseia yn cyrraedd. Mae e'n proffwydo bydd lot o bethau'n cymryd lle pan ddaw'r Meseia, ac yn eu plith, fe fydd llygaid y deillion yn agor, clustiau'r sawl sy'n fyddar, bydd y sawl sy'n fud yn siarad, bydd dŵr yn rhedeg yn yr anialwch, a ffynhonnau sych yn fyw. A dim ond cwpwl o bethau sy'n cael eu nodi fanna. Mae Eseia'n proffwydo y bydd y negyddol yn troi'n gadarnhaol pan ddaw'r Meseia. A chyda'r holl lawenydd yma, ychwanega, fe fydd y bobl yn dod i Seion, nid yn dawel, ond yn dod i Seion dan ganu, yn mynegi llawenydd ar gân. A phan ddaeth y Meseia, pan anwyd Iesu, Smolik yn ei adroddiad o'r Nadolig cynta yn sôn bod yr angylion yn canu yn y nefoedd, ond fe licen i feddwl i bod nhw. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd. Fydden ni'n lico meddwl eu bod nhw yn canu, oherwydd ar gân bydde pobl yn mynegi i llawenydd. Falle taw rapo o'n nhw'n neud. Fe ddwedodd rhywun rywdro taw'r gwahaniaeth rhwng opera a rap yw hyn. Opera yw fod pobl yn canu pan ddylsen nhw fod yn siarad, a rap yw bobl yn siarad pan ddylsen nhw fod yn canu. Sa i'n credu bod yr angylion yn rapo, ond licen i feddwl eu bod nhw'n canu'n soniarus, yn mynegi'r newyddion da a'r gân bod Iesu, y Meseia, wedi dod i'r byd. Rhodd gan Dduw yw cerddoriaeth, cofiwch. Yn gynta, drwyddo, i ni'n cael y cyfle i fynegi'n mawl, ein llawenydd a'n diolchgarwch. Dôn ti Seion dan ganu. Ym mhroffwydoliaeth Eseia, mae Eseia'n addo y bydd y bobl yn dychwelyd i Seion. Nawr, beth neu ble yw Seion? Beth yw arwyddocâd Seion? Wel, symbol am Jerusalem yw Seion, yn symbol o wlad yr addewid. Oedd Eseia'n sgrifennu mewn cyfnod pan oedd y deyrnas wedi rhannu'n ddwy. Oedd y tir wedi feddiannu droeon gan y gelyn. Oedd carcharorion rhyfel wedi cipio a'i defnyddio'n gaethweision. A dyma Eseia'n addo bydden nhw rhyw ddwyrnod yn cael dychwelyd adre i Seion, dinas Dduw. Ac a fydd y dwyrnod hwnnw yn ddydd o lawenydd mawr, ac fe fyddan nhw gyd yn canu. I Gristnogion mae Seion yn symbol o fywyd gyda Duw yn dragwyddol. Ac wrth i ni gael mynediad i'r bywyd hwnnw, canu fyddwn ni hefyd. A chanu a wnawn ni nawr, canu mewn act o fawl a diolch i Dduw, yn ei Fab, am ei gariad mawr tuag atom. Y mae ein diolchgarwch yn cael ei fynegi yn ein cân. Yr ail beth mae cerddoriaeth yn gwneud yw ein tynnu ni nes at ein gilydd fel teulu. Ac fe alla i weld y fintai o ffoaduriaid mae Eseia yn eu gweld yn dychwelyd i'w mamwlad, yn canu wrth iddyn nhw deithio. Ych chi'n gwybod, wi wrth y modd yn canu emynau fel rhan o gynulleidfa mewn capel mewn oedfa. Ond wi wrth y modd hefyd yn canu emynau mewn awyrgylch llawer mwy anffurfiol. Canu emynau wrth wylio gêm rygbi. Canu emynau ar fws ar drip ysgol Sul. Canu emynau mewn parti. Mae'n un o'r profiadau hynny sy'n cynhesu'r galon. Canu emynau fel teulu, mae hynny'n hen draddodiad gyda ni'r Cymry on'd yw e? Cyn y teledu, bydde teuluoedd yn cwrdd ar nos Sul rownd y piano, fe fydde'r mawl yn parhau ar yr aelwyd ymhen peth amser wedi'r oedfa yn y capel orffen. Mae canu'n medru'n tynnu ni ynghyd fel teulu estyngedig. Mae canu emynau'n ein tynnu ni ynghyd, maen nhw'n ymestyn y tu hwnt i ffiniau statws cymdeithasol a hil. Daeth y Meseia i lewyrchu oleuni i galon pawb, pwy bynnag y'n nhw. A pha le bynnag maen nhw, a pheth bynnag yw eu lliw, eu hil, eu hiaith, eu statws, eu diwylliant. Pan 'y ni'n canu, 'y ni'n canu fel teulu Duw. Fydda i'n meddwl ambell i waith pam bod Duw wedi'n creu ni yn y fath fodd, fel bod gyda ni leisiau canu gwahanol. Mae'r sopranos yn medru bwrw nodau uchel iawn. Mae'r baswyr yn medru bwrw nodau lawr yn y dyfnderoedd. Ond yna, 'y ni'n cymysgu'r holl leisiau, ac wrth gymysgu'r lleisiau, 'y ni'n creu sain bendigedig, 'y ni'n creu harmoni, 'y ni'n creu cynghanedd. Nawr, dyw esblygiad ddim yn gallu creu rhywbeth fel 'na. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny. Mae canu'n caniatáu ni fynegi'n llawenydd a'n diolch, a mae'n ein tynnu ni agosach at ein gilydd. Ac yn drydydd, ac yn olaf, ac yn bwysicach na dim byd arall, mae cerddoriaeth yn siarad am Dduw. Neu, falle ddylswn ni droi'r frawddeg honno rownd a dweud yn ei lle, mae Duw yn siarad â ni drwy gerddoriaeth. A dyna pam bod cerddoriaeth cyment rhan o ddoliad yr eglwys. Mae'n gyfrwng i ni i fynegi'n moliant i Dduw, Ond mae'n gyfle i Dduw i siarad â ni hefyd. Heddiw mae galw arnon ni ganu'r un cân, a honno'n gân sy'n fynegiant o gariad Duw i'r byd. Yn gân sy'n datgan ffordd Iesu, ffordd tangnefedd a chariad a chyfiawnder a maddeuant. Gweddïwn felly y bydd i ni, yn y canu, deimlo cyffyrddiadau o Ysbryd Duw ar waith yn ein bywyd, yn ein tynnu ni nes ato ef. A dyna destun sy'n werth canu amdano. Dônt i Seion dan ganu. Amen. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng y myrtws. Gwrthrych teilwng o'm holl fryd. Er mai o ran yr wy'n dy adnabod, dy fod uwchlaw gwrthrychau'r byd. O, O am yr eiliad y caf dy weled fel yr wyt, Rhosyn Saron yw dy enw. Gwyn a gwridog teg o fri. yn rhagori. Wrth yrchau pen ar y byd. O, ffrind pechadur, ti yw'r peilot ar y môr. Beth sydd i mi mwy a wnelwyf Ac eilinod gwael y llawr, Tystiorwyf nad yw eu cwmni I'w gystadlu â fi yn awr. O, o am gael aros yn dy gariad ddyddiau f'oes. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, edrych arnon ni nawr o Dduw wrth i ni ymdawelu ger dy fron di mewn gweddi. I ni'n diolch i ti Arglwydd am yr oedfa hon, ac am gyfle i ddod ynghyd trwy'r rhyfeddod digidol hwn i d'addoli di. I ni'n diolch i ti Arglwydd bod gyda ni gymaint o ffyrdd i fynegi'n moliant i ti. I ni'n dy foli di wrth i ni ddarllen dy air di. I ni'n dy foli di wrth i ni rhannu dy air di. I ni'n dy foli di wrth i ni d'anerch di mewn gweddi fel hyn. Ond ein prif gyfrwng ni i dy foli di heddi wrth gwrs Arglwydd yw drwy'r emyn. Ac i ni'n diolch ein bod ni'n medru dy foli di ar gân. I ni'n diolch i ti am ganiadaeth y cysegr, am ei hanes a'i dylanwad, a'i chyfraniad eithriadol o bwysig i fywyd addoliad ein cenedl ni. I ni'n diolch i ti Arglwydd am y stôr o emynau sydd gyda ni, sydd yn ein cynorthwyo ni i'th foli di ar gân. Ond yn fwy na dim Arglwydd, i ni'n diolch i ti fod gyda ni destun i ganu amdano. Dy fod ti yn Dduw sydd yn ein caru ni, dy fod ti wedi'n creu ni ac yn ein cynnal ni. A dy fod ti hefyd wedi dod i'n byd ni yn dy fab Iesu Grist y Meseia. I ni'n mawr obeithio felly Arglwydd fod y gân yn ein calonnau ni heddi yn un fyw iawn. Ac er efallai ein bod ni'n ymddangos ein bod ni'n llesg ar ardegau, Gofynnwn yn garedig i ti Arglwydd i ail gynnu'r gân yn ein calonnau ni fel dy blant di. Helpa ni Arglwydd i ymdeimlo a'th lân ysbryd yn ein bugeilio ni ac yn ein hannog ni i ganu. Oherwydd mae gyda ni shwt gyment i ganu ac i ddiolch amdano. I ni'n canu Arglwydd, oherwydd i ni'n dymuno dy foli di yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Y clod, y mawl, y parch a'r bri fo byth i enw'n Harglwydd ni. I ni'n canu dy glodydd di o Dad, am dy fod ti wedi anfon dy fab Iesu i'n byd ni, am i fywyd e ymhlith dy bobl di ar y ddaear hon. Ond i ni'n dy foli di ar gân hefyd, am fod Iesu wedi marw droson ni ar Galfaria, ond am ei fod e hefyd wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Newyddion da ddaeth i'n bro, hwy haeddiant gael eu dwyn ar go, bod Iesu wedi cario'r dydd, a chaiff carcharorion fynd yn rhydd. Diolch i ti Arglwydd am weledigaeth ac addewid y proffwydi, a bod y weledigaeth a'r addewid hwnnw wedi dod yn wir yn nyfodiad y Fab Iesu i'n byd ni. A diolch fod Iesu wedi dod i'n byd ni i lewyrchu i oleuni ef i bawb, pwy bynnag i ni, beth bynnag i ni, beth bynnag yw'n cefndir a'n diwylliant, ein hiaith a lliw ein croen, Beth bynnag yw ein statws, diolch bod Iesu a'i efengyl ef i bawb ohonon ni. Ac mae hynny yn ei hunan Arglwydd yn destun cân. Diolch hefyd Arglwydd yn dy fawredd mai Duw wyt ti sydd yn maddau i ni. Pa Dduw all faddau fel ty di? I ni di canu'r geiriau yn y droeon. Yn rhad ein holl. I ni'n diolch i ti hefyd Arglwydd dy fod ti'n Dduw sydd yn madde. Pa Dduw sy'n maddau fel ty di? I ni di canu'r geiriau hynny droeon yn y gorffennol. Ond helpa ni Arglwydd wrth i ni ganu i gymryd sylw bob gair, ac nid i gael ein cario i ffwrdd gan, gan lif y gerddoriaeth yn unig. Oherwydd mae'r geiriau hynny'n fynegiant o Dad Nefol o'th genadwri di a'th weinidogedd di tuag ato ni. Helpa ni sylweddoli o'r newydd pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Cenir fwy am Fethlem Juda. Yn cenir am y groesbren garw hefyd. Lle ddechreuodd Iesu farw. Lle ddechreuon ninne fyw. Diolch Arglwydd am y byddeiant sydd i ni yn Iesu Grist. A diolch o Dad Nefol dy fod ti'n rhoi cyfle newydd i ni hefyd. A mae hynny yn ei hunan yn destun cân. Felly Arglwydd, diolch i ti am yr oedfa hon, bendithia'r dwyrnod miwsig dydd Gwener nesa. Ac yn ni'n mawr hyderu ac yn gweddio y bydd cerddoriaeth a'r ddawn gerddorol hon yn cyffwrdd â chaloned y bobl di ym mhob man, nid yn unig ar un dwyrnod o'r flwyddyn, nid yn unig chwaith ar un dydd yr wythnos, ar y Sul mewn addoliad, ond bob amser. Clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, Megis yn y nef a felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A thangnefedd Duw, yr hwn sydd goruwch pob deall, a gadwo'n calonne yn meddylie, yng nghariad a gwybodaeth o'r Arglwydd Iesu Grist. Amen.